Lephunga RD block bisingo kwlaijak Sipai kamio tini mung gwnang Rabi Kumar Bir Chakra manjakni mungwi Knockout Football Tournament chengwi rwjakha. O pandano chengwi rwkha MDC Rabindra Debbarma tei pandao manjakha Lephunga Tipra Mothani Block President Deepak Debbarma tei YTF adongrokbo manjakha. Bono pore swngsinai chini duto team ni players bai linesman referee rok bai borok bai malaimani bagwi chini sir chwngno koinai. Tabuk chini sir chwngno sanai. Tini ni o khela sangadik naithotok khela ni somoi. Watwi bo kisa jiri jiri phaijak, kisa kwlwngma bo nungnai, kisa baharma bo nungnai, abo hai bini football ni khela ni somoi hwnkhe bini jorao no football khela amtwi kheno khaijago. Hambai joto chini o amchaini lukurok nai tongnai rokno, borok bo jotono kaham khe tini upobhog khai mano. Jotono bakha bai gol! Chini sir bol bumani gol! Tongthogo. Tamoni hwnba bisi kwdwkmani yagulo mo Sipai kamio chini jotoni sai Bharat ha kotorni borom gwnang, borom gwnang manjak chini Bir Chakra chini hani bagwi, Bharat ha kotorni bagwi je choba khlainai Rabi Kumar, bini bumungwi kaisa knockout, kaisa football tournament tini chwng oro chengwi rikha. Tini chengwi rimani bisingtwi chwng sai mano, kwbangma chini dophani lukurok ba chini Tipra hasteni bororok sai manya Rabi Kumar sabo. Tini Rabi Kumarni bumungwi higher secondary school wngkha. Rabi Kumarni bumungwi kwbangma oro dal bidal institution ba program rok choliwi tongo. Sal kisa swkang bo chwng nukjakha, chini Bharat hani SSB ni kotor kotor officer rok phaiwi bono bini nukhungo phai borom rimani hai. Mo kaisa tinini je mo thwng khela, mo bono borom rimani kwlaio. Bono borom rimani kwlaio, omo hai khe chwng teibo chini bisingo Bharatni jara nagorik wng tongnairokni bisingo teibo khatungnani bagwi, bo hai khe teibo bir soinik wngnani bagwi khela dulani bisingtwi dophani samung, dophao je lekha pora, dophao kwbangma samung wngo mo khela dulani bisingtwi. Nini chini bororok tabuk lama korojak, phekjak manwi chawi nai, lama korowi kwbangma chwrairok tabuk okalo thwi tongo, HIV rok manjagwi tongo. Aro hoite bono kati rinani bagwi tinini je mo Sipai parao kaisa je uddog namani, mo uddog wngkha Rabi Kumarni imang, bo je thwiyani swkang mo ha Bharat hano rokha khaina thangwi bo je imang nuklangmani. Thinango bo chini siklarok thwngni bisingtwi thwngrwng wngthong, kwrwng wngthong, teibo nai kaham kaham wngthong. Chwng tini Commonwealth bo nukha, Asian Games o bo nukha, chini North East ni je bororok bwswk joratwi phan gwnang, twma bwrwi wngthong, twma chwla wngthong, chwng oro jotono sai mano Diba Kormokar, bini bwswk boyos kom o bo bwswk joratwi tamo wngkha, obono chwng naio. Boni bagwi je tini oro je bishes khe Rabi Kumarni bini buphayung song, tei oro jara chini oro social workers rok ba o jaga je clubs rok, oro tini je chwngno je chubanai chini police department, oro je police je tongmani, borokno bo chwng belai kheno hambai ma rwnai. Mwthangni bisingtwino shanti shrinkhola tabuk tini simi sara Bharat borsho o sadinota 75 bosor tongo, je divos no twinai khatung khajani bisingo je wnglai tongmani, obo bo kaisa tini mo bo kaisa khatung khaja omo khela bo, boni bagwi belai belai kheno hambai o. Robi Kumar Bir Chokro manjak. Kwbangma sal romwino bwskang Lemu sorao bini mung bai bini mukti takjak. Obo to bolong chawi tongkha. Bini nukhungni bwkhaktwi ADC haphangni theke chubachu mankhai ba onek chakogo, ADC ni theke naikol khai ba hamu hwnwi bini nukhungni theke bo chwngno sajak. Chwng tabuk omono sanai, obo jehetu state government abono khlaimani. State government abono khlaikha. Jodi state government jodi borok maliya hinwi sakha hwnkhe, chwng ADC haphang wngya khe ba chini oro je Obicharan sub zonal tongo, chwng bono yapharwi mano. Tabuk chwng chaitoknai, chwng chaitoknai aro tamo tamo somosya tong. Chwng salnwi salthamni bisingono oroni local chini man gwnang MDC Ronald Debbarma, ang Simnani MDC hisabe chini local MLA ba chini tei baki onyono chini ojomarok bai malaiwi chwng aro nainai, naimani yagulo tamo somosya tong, o somosyarokno somadhan khaina bagwi chwng ADC haphang bai kok salainai, salaimani pore chwng abono step nanai. Salbwswkni bagwi oro tini khela rok rwjakha? Tini 30, 25 tarik jora hinwi khwnao. Ang joto khela to tongmaya phano, final khelani ba aboni age tei waisa wainwi ang phai thanai. No hambai ma rwo, tinini jorao borok chwngno logi rwphangma bagwi. Tinini simi chini Sipai Para, haya khe ba chini Lephunga BC ni under o Sipai Para BC hinwi khobjak obo block ni bisingo. Hwnkhe tini borok kaisa chini borom gwnang Robi Kumar ni bungwi tini knockout haya khe ba tournament chalu khai rwkha. Amo 13 tarik simi 25 tarik jora wngnai. Abono naina bagwi bo ang tei onyo borokno bo koinai. Tai je tini thwng tongphainairokno bo belai kheno hambai ma rwo. Tabukni jora wngkha khe chwrairok ba siklarok drugs chalaima jora ba chuwak nwnglaima jora. Abono katinani bagwi chwng nanan tanan chini football hoite, chini volleyball hoite, chwng cricket hoite khe chwng tournament bai wngkha kwrwngwi siklarokno sujuk rwi tongnai ba support khai tongnai. Jeta tini nongni nukhungni bwkhaktwi, nini darani bwkhaktwi, omtwi hai khe khela rwjakmani bahai rok ma tongkha? Belai no hambai chini local Sipaipara team ni joto adong rokno je motwi hai khe kaham uansukmung ni bisingtwi je khoroksa Bharat hakotorni tei chini Tripura hasteni puila Bir Chakra manai wngwi nai bono borom rwui nai je bini bumungwi je tini je motwi hai khe kaisa khela je football match khai tongmani mo belai no chini kami tei local tei joto ni wngwi nai belai no kaham. Thaising phuru se swkang chini sir chwng sai kwlang thangkha je motwi hai khe match khlaimani bisingtwi chini tabuk kami amchaio chwng belai no tongthokjak. Tai je motwi hai rok match wngmani bisingtwi chini sikla sikli rok kwbangma tabuk hamya chaya manwi bai je drugs tai tei kubun chanai phekjaknai manwi rok bai kwlwngjak. Tei motwi hai rok khela dulani bisingtwi borokno kwrwngwi tongma hangkhai chini sikla rokni phaisingo teisa alada uansukmung phaiano, tei chini sikla rokni thinang bo kwrak wngnai hinwi ang uansugo. Tei belai no tongthokha je tinini motwi hai khe kaham uddog namani bagwi. Bwskang salogo omtwi hai khe da twlangjakno? Bwskang salogo abo motwi hai khe chwng joto nwng ang ba chwng jotono motwi hai khe kaham uansukmani bisingtwi chwng chaitok tonglai kha khe chwng jotono motwi hai khe mane chini je bwskang salogo bo twlang lainai ba chalang tongnai hinwi aswk khlaio.